Muli bwanji Amalawi anzanga kulikonse kumene muli ndi ine Comrade Fabilo kuchokera boma lija la Mangochi. Leroli ndabwera ndi nkhani yokhuzana ndi utsogoleri. Tikamalankhula nkhani yokhuzana ndi utsogoleri, pali kusamvetsetsana kumene nafe tikamamvetsera nkhani yokhuzana ndi utsogoleri, anthu ambiri akupombonedzeka chifukwa chonena kuti pali azinzathu ena amene onena kuti akabwera mmene abwerera nkhani yake akumatotsa anthu ena ake chifukwa cha udani wawo umene adakhazikitsa m'mitima mwawo. Akamalodzera anthu amenewa akumanena kuti iyayi, mwa anthu awa mulibe utsogoleri. Koma azinzathu amayiko ena, kwa anthu ena amene akulotsedwa ku Malawi kuno kunena kuti alibe utsogoleri, kutengedwa ndi kuyikidwa m'manambala mwa anthu amene angathe kusintha dziko lapansi lino kwa mayiko amene akufuna kutukuka. Nde tikafika ku Malawi kuno, tikalankhula kwambiri nkhani yokhuzana ndi Right Honorable Atupele Muluzi, pali anthu ambiri makamaka azinzathu ena amene amasatira chipani cha DPP amakonda kulankhula kunena kuti iyayi, mwa Right Honorable Atupele Muluzi mulibe utsogoleri. Tikatuluka kunjaku, azinzathu amatibwera kuno ku Malawi kuno ndikudzazitengera Right Honorable Atupele Muluzi ndikudzanena kuti uyuyu ndiye ndi mastermind amene angathe kusintha mayiko dziko lapansi lino. Nde zikupereka mafunso. Mkatikati mwa mafunso mwathumo apena tikumakhala opanda mayankho. Nde tidayesera kuti tikhale ndi udzindikiri oyipanga kafukufuku nkhani imeneyi, kunena kuti kodi zinthu ngati zimenezi ku Malawi kuno zikuchitika zikutheka bwanji? Nde pali anthu ena amene amayesera akamvetsera mwina tikupereka mafunso ngati amenewa, amayesera kubwera poyera, amayesera, koma enafe titakhala pasi taona kunena kuti ndi chinthu chimene chili chofunikira kwambiri kuwadziwitsa Malawi, komanso ndi kutenga mauthenga abwino kuwapatsa Malawi, cholinga chonena kuti Malawi amene akukhala ku Kasiya, Malawi amene akukhala kaya ku Mangochi, ku Salima, ku Chitipa, ku Nsanje, amene akhala akudzindikira kunena kuti dziko la Malawi pali anthu amene adakhazikitsa maudani. Maudani amenewa ndi amene akupangitsa dziko lathu la Malawi, 1 likhale lotsaukitsitsa, 2 Amalawi adzivutika chifukwa cha maudani a anthu. Ndale za ku Malawi si ndale zonena kuti anthu akapita kuthale kuja ndikumakasakasaka njira zonena kuti dziko la Malawi lipite chitsogolo. Koma ndale za ku Malawi akakhala m'maofesi, akangoti asankhidwa, akumayang'ana kunena kuti kodi ndi ndani amene angatidutse apa. Akatero akumakhala ndi njira yothana ndi ameneyo, kumalimbana ndi ameneyo, cholinga chofuna kuonetsetsa kunena kuti iwo akhale ali patsogolo. Ndale zimenezi zakhala zikutiwononga. Tisayiwale kunena kuti tikapita ku ulamuliro wodzilamulira kwa ife tokha ngati Amalawi, president woyambirira adali Abanda, Kamuzu Banda. Ufulu umene tidalandira, ufulu odzilamulira ku Malawi kuno, president woyambirira adali Che Kamuzu chilawo chimenecho. Koma tikapita ku ulamuliro wa democracy, president woyambirira adali Dr. Bakili Muluzi. Nde pamakhala mafunso kunena kuti tikamasatira za 30 years yambuyomu, mu nthawi kumene kunkalamulidwa ndi MCP, Kuti kodi machitidwe athu timapanga bwanji? Kodi ndi ziti zimene ife tidalephera mu nthawi ya Akamuzu? Kodi ndi ziti zimene sitidachite bwino mu nthawi ya Amulodzi? Kodi ndi ziti zimene ifeyo zidaonetsa kunena kuti apatu ife talephera maulamuliro athu amene akhala akubwera ndi atsogoleri osiyanasiyana? Tidzaona kunena kuti mu nthawi yambuyomu kumalawi kuno timachulutsa kupereka misonkho. Tikapita ku chipatala kumadulidwa misonkho, tikapita pena paliponse anthu amatani? Amadula misonkho. Kupita mmasukulumu ya kupita mmasukulumu anthu ndithu amayesera kupereka misonkho. Ndiye ndi zinthu zonena kuti mudzaona kunena kuti misonkho yathu imene timapereka kuboma idali yochuluka kwambiri. Komatu pali zinthu zina zimene zinkapereka chiopsezo, chifukwa Malawiyo tidangokhala kudziwa kupereka misonkho kuboma, koma sitimatukuka, timakanika kupanga ngakhale mabizinesi kumene chilichonse zichimayenda. Anthu ena amanena kuti iyayi, Mmalawi muno mudali makampani, amalankhula choncho anthu ena. Ndiye tikabweranso kunena kuti kodi makampani amenewa amene ife tidakhala nawo ku Malawi kuno amathandiza? Chifukwa chonena kuti tikayang'ana makolo athu amene tidayapeza Malawi muno nthawi imeneyo, pamene kunkabwera ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi, pamene kunkawandikira utsogoleri wa Dr. Bakili Muluzi, tilankhule zoona, anthu amati munthu amati akabereka mwana, choberekera mwana chimakhala chiguduli. Izi tikulankhula, zimene tikulankhulazi ndizoona. Mwana akabadwa, akabereka munthu mwana, amaberekera chiguduli, chifukwa nsalu yoberekera mwanayo anthu kudali udzi wa umphawi. Mafalidwe a anthu mu nthawi imene kumene kunkabwera che Dr. Bakili Muluzi, mudzaona kunena kuti umphawi ku Malawi kuno udali osayamba. Koma timanena kuti ku Malawi kuno kudali makampani. Anthu ena amabwera ndikudzalankhula poyera kunena kuti kodi ku Malawi kudali makampani? Makampani amudzi munagulitsa makampani. Ndi chifukwa chani ku Malawi kudali makampani koma ife timapereka misonkho yopyerera muyeso? Chifukwa chonena kuti mukayang'ana wani makampani amene adali ku Malawi, koma Mmalawiyo amati akapita ku chipatala amamadula makadi, akhale ndi kadi, tinene choncho. Ana akapita akamapita m'masukulumu akhale ndi makadi. Munthu wina aliyense amayenera kuti kukhala ndi kadi yoonetsa kunena kuti munthu akudula chani, akudula misonkho imene ikupita kuboma. Satero ndiye kuti umayang'aniridwa kumbali. Koma chonsecho anthu ena ndikumanena kuti Malawi muno mudali makampani mu nthawi ya Akamudzu. Kodi makampani amene adali mu nthawi ya Akamudzu Mmalawi muno, ngati ifeyo timanena abe mokoma mtima posayika ndale pakati pathu, amathandiza chani? Mwina tikudziwa kunena kuti tikamalankhula chonchi timakhala ndi anthu ena amene mwina amabwera ndikumafuna kutitambazulira cholinga chonena kuti tizidziwa, chifukwa Mmalawi wa lero amangomvesera, koma kuti akhale ndi nthawi yopanga kafukufuku kunena kuti zimakambedwa zakuti malo akuti, kodi zinthu zimenezi zimagwira ntchito bwanji? Ujeni imene Malawi amakhala alibe, nkhani yake imene amakhala nayo ndiyongo kungosatiritsa chinthu chimene chikutani. Koma tikamalankhula kunena kuti boma la UDF, ena amanena choncho, a Dr. Bakili Muluzi adagulitsa makampani. Ndiye timayamba kuona kuti kodi makampani amenewa amatithandiza ife ku Malawi kuno? Misonkho timapereka pena paliponse, zipatalamu, paliponse. Ndiye chabwino, tichoke malo amenewo kwa ujeni mulamuliro wa MCP wo, tipite mu nthawi imene kudabwera democracy. Anthu ankayifunisisa democracy chifukwa chonena kuti tione kuti kodi majority a anthu azipezeka kuti ndi uti ndi mtsogoleri amene anthu akumufuna. Anthu ena mukodza kudabwa kunena kuti kodi zikukhala bwanji? Ndi zinthu zimene chifukwa cha majority tikodza kunena kuti ngakhala aChakwera acha amene adatukanidwa acha adachita kusankhidwa ndi anthu kudzera ku majority. Apita Mutharika lero amene akulepherawa adachita kusankhidwa ndi anthu kudzera ku majority. Anthu amene mwina tikuwayamikirawo kunena kuti ali ndi ukadaulo, mwina ndi ya mastermind kutani, sadasankhidwe ndi anthu chifukwa chosapezeka chani majority. Zimenezi tiye tizivomereze wina aliyense. Tikamalankhula izi nthawi zambiri sitifuna kukhala ndi mbali. Ulamuliro wa UTF utabwera ku Malawi kuno udakhazikitsa sukulu zaulere, zidachotsa misonkho sukulu ngati makadi amene timapereka ku sukulu kuja. Boma la ulamuliro wa UTF lidachotsa, lidakhazikitsa zipatala zaulere. Chinthu china chimene nchonena kuti mbuyomu munthu amata kuyitanidwa kaya ku msonkhano kumene kukagwira kaya ntchito za boma kumene, ndikupezeka kuti osalandira kena kalikonse, kungogwira ngati basi. Ndiye zimapezeka mu nthawi ya UTF anthu amakhala ndi ufulu kupita osapita, pamene nthawi ya MCP munthu umachitidwa force kusafuna, iweyo ufune usafune, koma uyenera kuti upite ukapanga attend msonkhano wa president. Ndiye mu nthawi ya UTF zimayendera munthuyo kunena kuti kodi ndipite ndisapite, koma akapita kumene kuja pobwera amabwera ndi ndalama. Ena atu amanena pano ma 50 kwacha, koma tiye tilankhule zoona. Mu nthawi imene kunkayamba ulamuliro wa UTF tikamalankhula za 50 kwacha, 50 kwacha munthu amamwa tiyi pa nyumba. Nthawi imeneyo zitumbuwa zikugulitsidwa 20 tambala. Nthawi imene zitumbuwa zikugulitsidwa 20 tambala, ndiye kuti 20 tambala munthu ukakhala kuti uli ndi 10 kwacha umamwa tiyi pakhomo kukwanira kumwa tiyi china chilichonse. Izi tikamalankhula mwina ena abwera pano kudzatsana ndi ifeyo, koma zimene tikulankhulazi ndiye ndi chilungamo chake. Maona, chimene tikulankhulachi ndi chilungamo chake. Munthu amamwa tiyi pa nyumba, munthu akakhala ndi ndalama kukhala ndi 20 kwacha ija, ndiye kuti china chilichonse chimatani, zimapezeka munthu ndithu pakhomo kumwa tiyi ndithu wakati tiucha. Maona, nde zitatosedwa zinthu zimenezi ndi tikamayang'ana kwambiri mawu ngati amene adalankhula former president a Dr. Bakili Muluzi, adanena kuti iwowo kubwera kwawo anabweretsa democracy. I democracy ndi cholinga chonena kuti Amalawi kupasidwa kupereka mphamvu kwa Amalawi kuti mwini wake Mmalawi azikhala ndi ujeni yokasankha mtsogoleri. Tikamalankhula kusankha mtsogoleri, kupereka mphamvu kwa Malawi ndi ufulu umene umasoweka kumbuyoku, kunena kuti ukakhala kuti iwe ndi Mmalawi koma unalibe ufulu wina uliwonse wopereka maganizo ako kapena, koma zimenezi zidatheka chifukwa chakuyima. Koma amalankhula kunena kuti sitingalankhule izi osatchulanso achina ngati Chakufa Chahana ndi azinzawo, kadali kagulu ka anthu kamene kadayima ndikuthandizana kuti zinthu zimene zitheke. Ndiye ngati dziko nthawi zambiri ukodza kukhala ndi kaya galimoto ndikupeza kaya driver, ndiye driver uja akamayendetsa galimoto umati no, ineyo ndi driver, koma akufunika sisters oti mwina azitolera ndalama kutani. Mwaona, ndiye zimene zidachitika mu nthawi ya UTF poyang'ana chitsogolo cha dziko la Malawi, kunena kuti okay, chabwino, ine ndi munthu mmodzi amene ndili ngati activist amene tikodza kunena kuti former president Dr. Bakili Muluzi anabweretsa wa activist wawo obweretsa ma ufulu kwa wanthu, chifukwa nthawi zina pali atsogoleri ena maiko ena amene amati akalankhula kwa wanthu kunena kuti tikufuna kubweretsa chinthu chakuti Ndikupezeka kuti iwo aja Amalawi akapereka mphamvu kwa munthu uja amakabweretsa zina zotsembana ndi zimene alankhula ku mtundu wa anthu. Zidatengera tikamanena kuti ena amanena kuti ayi, democracy sidabwere ndi Dr. Bakili Muluzi, koma musayiwale kunena kuti maiko ena, anthu ena amatha kungolankhula, ife tidzapanga zakuti, akapatsidwa mphamvu zonse zija amazitani? Amaziyika uko, ife chanena kuti anthu apasidwa chani? Apasidwa mphamvu. Koma tiyeni, ngakhale titamuyang'ana ndi diso lotani Dr. Bakili Muluzi ndi amweyo amene adabweretsa democracy, chifukwa chonena kuti ufulu umene amaulankhula uja atakhala pa mpando sadasengerese, adawubweretsa. Sukulu zimene amalankhula kuti zidzakhala zaulere zija, iwo atakhala pa mpando sadayang'anire kumbali, koma adangopita in point kubweretsa sukulu zaulere, ana ndikumapita ku sukulu zimene zili zaulere. Nde democracy inabwera ndi a Dr. Bakili Muluzi, wina afune asafune, ichichi ndiye ndi chilungamo chake. Ndiye anthu amanena, tidaoneranso akulankhula ndi maucheni ambiri akhala akulankhula zimenezi Dr. Bakili Muluzi, kunena kuti nthawi zambiri munthu ukakhala mtsogoleri, nthawi zambiri munthu ukakhala mtsogoleri chimene umayang'ana kwambiri ndi dziko. Umayang'ana kwambiri ndi dziko, kunena kuti kodi lese dziko lathu likupita kuti, kodi dziko lathu kuti lipite chitsogolo tipange bwanji? Izi mawu amenewa adalankhula ku ujeni imene ankacheza ndi a Times, adalankhula nkhani imeneyi kunena kuti utsogoleri si nkhani yonena kuti munthu ukakhala mtsogoleri umayenera kuyang'ana. Ndiye ine ndidazindikira ndikudziona kunena kuti ngati mmodzi amene ndili activist amene ndinabweretsa democracy, ntchito yanga idali yobweretsa democracy, sikukhudza chuma. Ndiye pamene ndidaona kunena kuti ku Malawi kuno chimene chikufunika nchonena kuti tikhonze chuma cha dziko linoli la Malawi, tifune munthu amene ali wa ujeni woti kuiza bwinobwino economy, cholinga chonena kuti tipite chitsogolo. Ndiye tidapeza Dr. Bingu wa Mutharika. Ndi pamene tidaona Dr. Bingu wa Mutharika, chifukwa chogwira ntchito m'maujeni osiyanasiyana, ife nde tidatenga, tidaona kuti ayi, mkulu ameneyu ndi Mmalawi. Pamene ali Mmalawi tikhoza kumuyika apa cholinga chonena kuti atumikire dziko lathu lino lipite chitsogolo. Mawu amenewa adalankhula Dr. Bakili Muluzi, former president, former president. Nde anthu ena timapereka maganizo mosiyanasiyana nkhani imeneyi. Timanena kuti Dr. Bakili Muluzi ndi amene adawononga dziko, timalankhula zambiri. Tikafika ku stage ya atsogoleri amene adachita bwino, anthu ena akamafuna kulankhula amanena kuti ku Malawi ngati kuli mtsogoleri amene adachita bwino ndi kuti a Bingu wa Mutharika, amanena akamudzu. Tikafika pa Muluzi pa sitimalankhula kanthu kena kalikonse, timati Amuluzi ndi amene adawononga dziko. Timamva choncho azathu akamalankhula, amanena kuti dziko la Malawi ngati pali mtsogoleri amene adayendetsa bwino dziko ndi Bingu wa Mutharika, komanso akuti ngati pali wina ndi aujeni awa akamudzu a MCP. Timakhala ndi mafunso, timakhala ndi mafunso, koma chifukwa chenena kuti ndale za ku Malawi, tikamalankhula za mkati mwa politics imene timapanga ku Malawi, anthu ambiri a ku Malawi samafuna kulankhula chilungamo, samafuna kuchiona chilungamo, chifukwa chenena kuti nthawi zambiri timachulutsa maudani. Nthawi zina padali mwana amene adayambana ndi makolo ake, ndi makolo ake aja polankhula adanena kuti kodi iweyo, iwe ukupanga izi, koma udziwe kunena kuti ine ndikanapanda kukubereka iweyo, iwe sukadakhala dziko lapansi lino. Ndiye mwana uja amabwera ndikudzalankhula kunena kuti inuyo mukadapanda kubereka inetu, ine ndikadakubereka inuyo. Tinene kuti mawu amenewa amakhala abwino kwa mwana kulankhula makolo a kholo lake? Kodi mwana kwa kholo amene amakhala kuti wagwira ntchito yayikulu kwambiri ndi ndani? Mudzaona kuti ndi kholo. Chifukwa chani amakhala kholo? Chifukwa chonena kuti kholoyo ndi amene adagwira ntchito yayikulu kuti ku anthu amuone mwana ameneyo. Pali ana ena lese timalankhula za right ona Atupele Muluzi, koma dziwani kune kuti kupanda chiye Muluzi Right Honorable Atupele Muluzi amene tikumutchula panoyi panalibe. Ndiye tikamayamikira za Right Honorable Atupele Muluzi, tiyambenso kuwayamikira Dr. Bakili Muluzi. Ndi chifukwa chake anthu ambiri adadana ndi Che Muluzi, ndiye sakufuna kuona kuti Atupele Muluzi ali pa mpando umenewo, ngakhale atakhala ndi kuthekera kuchuluka bwanji. Mwaona, chifukwa chonena kuti anthu akamayamikira Right Honorable Atupele Muluzi, ndiye kuti Atupele Muluzi aziyamikiridwabe. Chabwino, nkhani yanga si imeneyo kwenikweni. Ndikufuna kulankhula izi kunena kuti a Bingu wa Mutharika kapanda Muluzi, kumalawi kuno sitikadaona mtsogoleri ngati a Bingu wa Mutharika, zimene zikutionetsa kunena kuti tikapita kwa a Bingu wa Mutharika, kholo la Bingu wa Mutharika ndi Dr. Bakili Muluzi. Komanso tikamalankhula kunena kuti mdziko la Malawi amene adachita bwino ndi a Bingu wa Mutharika, ine ndimaona ngati ndibodza amene amalankhula. Mwina tiyeni tiyambe, muyambe kutsutsana ndi ineyo pano. Sindikulankhula izi chifukwa cha usapota, sindikulankhula izi chifukwa cha usapota. Ndizoona, ndi ineyo ndi mmodzi amene ndima mwina ndimayamikira UDF, koma sindili pano chifukwa cha usapota, koma ndikulankhula ichi chifukwa cha chilungamo, kuti akamanena wanthu kunena kuti mdziko la Malawi amene adalamulira bwino ndi Dr. Bingu wa Mutharika, Bingu wa Mutharika, ine ndimatsutsana nazo. Mdziko la Malawi amene adalamulira bwino ndi Dr. Bakili Muluzi, muzifukwa izi zimene ndikuzibweretsa panozi. Tonsefe tisadayambe kwadziwa Bingu wa Mutharika, adayamba Muluzi kwadziwa Bingu wa Mutharika. Amuluzi ndi amene anabweretsa Bingu wa Mutharika. Amuluzi ndi amene amadziwa kunena kuti tikatenga Bingu wa Mutharika kwayika malo yawa, ndiye kuti mdziko la Malawi Amalawi amva kukoma. Ndiye kuti utsogoleri wabwinowo udayamba kuchokera kwa a Dr. Bakili Muluzi, koma anthu chifukwa cha maudani. Nde tikamalankhula zimenezi, zimafunika ndi anthu amene ali ndi udzindikiri. Ndiye tikapita kwa Bingu wa Mutharika, chifukwa chonena kuti mu nthawiyo kumalawi kuno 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 kuli maudani amene timakhala nawo kuzipembedzo. Azipembedzo za kumalawi kuno amafuna azipikisana pa zinthu zimene akuchita. Azipembedzo za kumalawi kuno amafuna kumapikisana mu zinthu zoti Mulungu ndi mmodzi. Kumalawi kuno amakhala ngati wina aliyense akamapita kaya ku tchalichi, amakhala ngati ali ndi kamulungu kena kake konena kuti, "Ah, ife Mulungu athu tundiye ndi uyu." Wina kaya akamapita ku sikiti, amakhala kuti akunena kuti, "Oh, ife Mulungu wathu tundiye ndi uyu." Ndiye zinthu zimene zimachitika nzonena kuti anthu kumalawi kuno samafuna kuchiona chipembedzo mwa china chikupita chitsogolo, koma amafuna kunena kuti iwo akhale pasogolo ndi chipembedzo chawo. Nde muzinthu zimenezi musayiwale kunena kuti pali zipembedzo zina mbuyomu ndi ulamuliro wa MCP zakhala zikuponderetsedwa ku Malawi kuno. Kutabwera UDF, kudali zipembedzo zina zimene zimaonetsa kunena kuti zayambanso kutani. Ndi pena paliponse pamayikidwa matchalichi chani. Nde zinthu ngati zimenezi, pali akuluakulu ena amene ndithu adali ndi amatchuka ku nkhani ya zipembedzo mbuyomu, amene adaona kuti, ah, no, ndi adachitenga chipani cha chipani kuchiona ngati cha chipembedzo, kunena kuti, "Oh, chipani ichi chichi ndi chipani cha chipembedzo." Koma taonani, tikulankhula za chipani cha UDF, chidachoka, tidali ndi tsogoleri Isilamu amene adali muyawo. Pamene ankachoka adampasa Mkhristu komanso amene ali wa mtundu wa Chilomwe. Akamanena kuti izizi, ena amadziona ngati Amuludzi ndi munthu mmodzi amene mwina sadapange zinthu zabwino, koma tikalankhula ku munthu kumalawi kuno palibe, sitidzakhala ndi mtsogoleri amene akoza kukhala wabwino ngati Dr. Bakili Muluzi, chifukwa ataliyang'ana dziko, sadayang'ane za mtundu, sadayang'ane za chipembedzo, koma adaliyang'ana dziko ngati dziko, cholinga chonena kuti timve kukoma kumalawi kuno. Tikadakhala kuti tikuyendera ngati mmene amapangira Amuludzi, kunena kuti, "Oh, kodi like mwana wa Amuludzi ali ndi ujeni iyi amene akufunika tikhale naye pafupi, tithandizane kupititsa dziko lino chitsogolo, tione kuti tingathandize bwanji, tingapititse bwanji." Silero tikudandaula, Amalawi akulira ndi njala, Amalawi akudya ziteze, Amalawi akumana ndi njala, chifukwa tikadakhala ndi njira zosiyanasiyana zimene tikadapanga cholinga chonena kuti kumalawi kuno miyoyo ya anthu isinthike. Ndiye kunabwera mu nthawi imene kunkalamulira Bingu wa Mutharika, kunabwera anthu ena amene anali achipembedzo amene adakhala nawo pasi a Bingu wa Mutharika ndi kuwanong'oneza kunena kuti iyayi amwene, inu tikumene kutulukani, yambisani chipani chanu, chifukwa iwowo amachitenga chipani chimenechi ngati ndi chachipembedzo ya Chisilamu. Chinthu china chimene ndikufuna kulankhula pano nchonena kuti chifukwa chonena kuti pali mayiko ena aku Middle East amene adatha ndi kudzindikira ndi kuona kunena kuti ku Malawi kuno kapena mdziko la Malawi kukulamulidwa ndi Msilamu, chipani cha Msilamuyo chipani chake ndi chakuti. Ndiye kuti kumabwera anthu amwenye osiyanasiyana kuchokera mayiko akunja ndi kumakathandiza ku Malawi kuno, ena kumamanga mizikiti kutani. Mukudziwa amwenye, amwenye ambiri amakonda kumanga nyumba za Mulungu cholinga chonena kuti ndiye zinthu zimenezi anthu ena samaziona, samazimvekera kukondwa. Ndiye adakhala pasi ndikupanga upo umenewu ofuna kuwukira ku chipani chija cha UDF. Koma mukayang'anitsitsa maganizo amenewa zidangochitika, koma sadali maganizo a Bingu wa Mutharika, koma ndi maganizo amene anabwera ndi anthu ena ake ofuna kupanga kuti pakhale udani waukulu kwa ndi a Dr. Bakili Muluzi. Ndiye muone a Dr. Bakili Muluzi zachitika izi ataona kuti munthu awukiridwa, koma kudalitu malamulo amene adali achikalire, ena afe tikuwadziwa, tikapita ku ma section mukudziwa kunena kuti zimene adapanga Bingu wa Mutharika pamene pacha zidaphwanyidwa mu ujeni section ina ya malamulo. Koma chifukwa chonena kuti anthu akadakhala pasi kunena kuti ya ife pano sitilola, tikufuna malamulo awo agwire ntchito, ndiye kuti atsogoleri a mipingo amene amapanga zimenezi cholinga chawo chidali chonena kuti ku Malawi kuno anthu pakhale nkhondo, tinene choncho. Ndiye kuti ikadakhala nkhondo ngati nkhondo ija anthu akumenyana ya mtundu komanso ya zipembedzo. Ndiye Chemuluzi posafuna zimenezi adawuza anthu amene akusatira chipani chawo cha UDF kunena kuti ayi, khazikitsani mitima pasi, imene ndiye ndi democracy, siyeni Bingu wa Mutharika. Ndiye siyeni imeneyi idakhala ngati akhazikitsa mitima mwa anthu a UDF kuwatondoza kunena kuti kodi Chemuluzi apa akuti chani, sizidamveke bwino kwa anthu a UDF. Koma chimene amalingalira Dr. Bakili Muluzi ndi chonena kuti leroli anthu amene munthu amene amakhoza chiwembu amakhala kuti wakhozeka china chilichonse ene awo akuza kutani. Ndiye munthu wina akaona kuti zimenezi kuti tikhale nazo patsogolo zipeza anthu osalakwa, ndiye amavomereza. Koma sikudali kugonja, koma kudali kuteteza miyoyo yambiri ya Amalawi. Ndiye mukayang'ana pano zimene zimachitika, zimene zasala, zimene zachitika, kwasala nkhondo imene ili imayenda wapasi. Anthu omwe aja akadalipo, anthu omwe aja amene adakhala pasi. Ndi chifukwa chake mukamvetsera anthu ena akuluakulu ena amalankhula, akuluakulu ena amapingo amanena kuti ayi, kodi tikutchalichi ku matchalichi mumakhala ulaliki kunena kuti ayi, akuti sakufuna Msilamu adzalamulire dziko la Malawi. Kumakhala ulaliki akuti sakufuna Msilamu adzalamulire dziko la Malawi. Ndiye mukafunsa kunena kuti kodi Msilamuyu adalakwitsa chani, mukapita nthawi ya Muluzi mumapezeka kunena kuti zitukuko sizimayang'ana nthawi ina pena paliponse, malo ena aliwonse kumapezeka kuti kukupita chitukuko. Ndiye nthawi zambiri anthu ena mukamalankhula nkhani imene ndabweretsa pano ndiyo yokhudzana ndi utsogoleri, kuti mwa Right Honorable Atupele Muluzi mulibe utsogoleri. Ndiye anthu ena mukamalankhula kunena kuti Right Honorable Atupele Muluzi mulibe utsogoleri, ndi chifukwa chani iwowa akamapita ku zisankho sakuwina, koma akapita mayiko akunja azungu akumamutenga akumanena kuti uyu ndiye ndi mastermind amene akoza kusintha mayiko a dziko lapansi lino. Ndiye ku Malawi anthu aku Malawi angotika kasi, angosalidwa ndi mafunso chifukwa chonena kuti maudani aja amene adapanga azidzathu akatolika nda anthu amene adayambisa chipani cha DPP, maudani aja atakupitirira. Koma ife anthu sitikuona, tili pasogolo kuthandizira maudani amenewa. Koma mukaona kuchokera mu nthawi imene kudakhozedwa maudani amenewa mpaka na pano, amene tikuvutika ndife Amalawi m'madera mwathu, malo moti zinthu zina zikadapita pasogolo zikukanika kupita chisogolo chifukwa cha maudani. Lero mukamayang'ana Atupele Muluzi akunyozedwa, kutukanidwa. Chifukwa chonena kuti iyeyo wapita kukalowa malo amene adakhalako bambo awo. Ena amanena kuti yawo atu kuchoka chipani chimenechi ndikukayambisa chipani china, Atupele Muluzi akoza kuwina, koma chipani cha bambo ake chisangawine, akufunika achipange step down. Kodi zimene zimalankhulidwa chifukwa chani? Iyi ndi nkhani ina imene tingadzabweretse kutsogoloku, koma tikukuwuzani kunena kuti ngati tikufuna kuti dziko lathu lisinthe, tiyeni tiyime ndi kuthandizana pofuna kuwagonjetsa anthu amenewa, cholinga chonena kuti dziko lathu lino tiyambe kulimva kukoma, posatengera kuti inu ndi Mchewa, Myawo, kaya ndi Waislamu, kaya ndi Wakhristu. Tiyiwale, tidziwe kunena kuti Malawi ndife amodzi. Tiye tilankhule liwu limodzi. Dziko mkwambiri muda ndine Comrade Fakilo kuchokera boma licha la Mangochi. Basi, tikumananso mwina mmawa pompanonso.